The next item is Pushpanjali. Pushpanjali is not a narrative piece but a ritualistic offering where the dancer gracefully presents flowers as a gesture of reverence. It is performed with synchronized movements, rhythmic patterns, and hand gestures called mudras that express humility and devotion. The piece sets a sacred tone for the performance, invoking divine blessings for a successful recital. It also serves as a mark of respect to the stage, the audience, and the gurus who pass down the rich dance tradition. The graceful execution of Pushpanjali reflects the dancer's inner dedication and spiritual connection to the art form. Tajam taridajam tajam tajam Teem tajam taringinatum tajam tajam taridajam tajam tajam Teem tajam taringinatum tajam tajam taridajam tajam tajam Teem tajam taringinatum tajam tajam taridajam tajam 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 taringinadum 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 tajam tajam taridajam tajam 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 tadinginatum tajam tajam taritajam tajam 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 taritajam tagatarijam anam taritajam tagajanu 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 tajam tagadikutalangutom tagatarijam tagadikutalangutom tagajanu taritajam tagadikutalangutom tagadikutagadaritajam tajam taritajam tajam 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 taritajam tagatarijam anam taritajam tagajanu tajam tajam taritajam tagatarijam anam taritajam tagajanu tajam tagadikutalangutom tagatarijam tagadikutalangutom tagajanu taritajam tagadikutalangutom tagadikutagadaritajam tajam taritajam tajam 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 taringinatum tajam tajam taritajam tajam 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 taringinatum tajam tajam taritajam tajam tajam Jam tajam tajam Jam tajam tajam